dang thei lo, ka ngaimi nangmah lawng. A carmi leilungpi nomtertu nang na si. Duhdawtmi siangruangah ka lungthin na khuai, ka lo duh lai a har ko nain ka feh mai ko ding. Hey, hello, hello, hello. Falam Christian Fellowship Singapore sungtel zaten nan tho ṭha cio maw? Pathian zarah kei ka tho ṭha i tu hi thawhlap ka ei cheh cia si. Tuiṭum i Chin kum thar hmang dingmi ah khuallian dinhmun in in run sawm hi a sunglawi in a lungawi um ka ti zet si ti kha a hmaisa bik ah ka run lo sim duh hai i, kan ram boruak le hi vek a si tikah khin, Kalaymyo ihsin hitawk Rangoon ra pan zawng ah tla hin thin hi phang thei zet i airport ah ralkap thawn ti ṭhet ṭhet hlir i vun um kha si tikah khanah thla in campi nasa uhla tu, October ni 3 ah khin ra ding mai dinhmun kha si thlang i Pathian zarah tluang tein ra thlen theinak dingah le, Chin kum thar khal sunglawi zet i kan hman theinak dingah kan Lai puaipi pakhat a si vekin a sunglawi tak, hlunghlai tak i kan hman theinak dingah khan Pathian hnenah thla kan cam cio pei ti kha, ka run lo sawm duh i, culen kan zaten himi ni kan Lai puaipi kan Chin kum thar ah hin, a remcang thei bikin, a kim thei bikin, Chin kum thar kha kan hmang cio pei uh ti kha ka run lo sawm duh fawn i, Pathian in nan umnak hmun cio ah nan tuahṭuannak ziangtinkim ah khan Pathian in thlaw lo suah in lam lo hruai vivo seh ti kha thla ka run lo camsak phah fawn si. Lungawi.